Si bo ta sinta na cas, anto bo ta pasando den un situacion asina ki sea nos ta papiando di maltrato di mucha of violencia relacional of bo conoce un persona cu ta pasando den esaki, nos ta bisa semper bay bo por acerca polis. Duna bo denuncia, bo keho di loke cu ta pasando. Bo por acerca nos tambe di Justitiële Zorg, e parti departamento di Protehami, pa nan por tambe guia bo y splica bo unda ta e camindanan cu bo por cana. Ta bon pa mi enfatisa si cu bo a bisa cu si bo mira cu ta bo bisiña ta pasando den un maltrato, bo mira ke ta pasando e momento ei, yama polis. Pero e ta keda si na e persona cu ta pasando den e maltrato pa e por dal e stap, anto hasi e denuncia y cana e camindanan necesario pa e por sali for di e situacion aki. Caminda di cana semper tin. Ta gewoon nos tin cu bini hunto cu e profesionalnan pa nos por yuda bo e ora y hunto wak na ki forma nos por yega na e solucion.